Non Lompirthe along penang an arat atum ke gas pensi an han tame chotun chodang ponbomlo. Lapen government atum ahin pen tame gas lapen stove ta kejoi pen ta ron ponlo. Sitame non malom nangli neli non tame chini gas cylinder abong anam si 1000 parkrak, lasi penang an kedukdet arat atum ke theng pensi an han chotun ponbomlo. Lasi komhek ateng pen an han kepamenji aphan isi ingchen along thu penang an arat atum aphan ronlo. Sonsi Vosik niphai 18, 2023 arni adap porphai 11 ra achitim apor pen MS Karbi Equation NGO asong Supervision Manager Manap Terang anparta Agent Klimso Tokbipi atum chepahemphu ponsi non barla apor ahut chotun chodang joike joivan nangji pu mathasi Matipung Diphu Rajen Ronghang lapen Nihang Langso Rongni mate don 100 arat aphan akejoi mate anam en-epin pen longthu keron ponlo. Pinpur tame kedamtang arni komatne asong atum lone ke bangso alongthu anam inut pen 400 an atangka anam en pensi keron pon. Bonta MS Karbi Equation asong pen ke mentun neta rat along pen bangso alongthu anam en-e lapen hanghe akejoi lok keron pon anparta bangso alongthu keron pon along political party pen thang kacherap ta ave lapen akerap ta hang ponpe pusi Supervision Manager Manap Terang pen pherangke athengno nangpachinidun. To nanglitum pini labangso kene keron aputhak bang asap ton pachini thate. Lalo, Karbi Anglong solangdo arat do-an aphan tame ilitum MS Karbi Equation ahin pen kadokave aphan tame kardom pajirlo. Lalo ahok pen lo nelitum All Karbi Anglong angkang labangso alongthu akejoi pensi keronlo. Lake nelitum tangka sekai si nangne lapen dak ladak political pen thangnat kacherap ave lapen documents tame itum collect le, lake itum ladak non Diphu angkang chot ta kali, All Karbi Anglong a constituency tin si nelitum akejoi pensi keron pon. Labangso alongthu amen labangke SSM lapen Queen. La hini alongthu labangke hini hini si pipo. Lapen hala isi Dinabondhu pudang, labangso Dinabondhu alongthu tame itum akejoi pensi All Karbi Anglong angkang itum si ron ponbomlo. Labang itum mangke batai ko-an ne keron thu ong ma ining avi thudetlo. Di, labang All Karbi Anglong angkang chot le Golaghat district pen all over India si itum keron labangke. Lasi abatai ba itum than pon thekthedetlo. Pini bang ko-an armu aphan nangtum ron pon? Pini bang 100 aphan ron ponji. Labangso alongthu pen la rat beneficiary atum ale kopilo? Labangso alongthu pen ale bang kopilo, itum kadokave ta chinilo. Karbi Anglong angkang avarmon sitame kemesen angthek avebom asonsi theklonglo. Itum traditionally kive ke-en alongthu along bang kopilo, itip han an ketunji aphan tame theng chopik. Sitame labangso alongthu along bangke theng hongni ba hongthom pensi han an ta mendetpo. Theng jongsi ilitum ke-en komchetlo pulotangte itum thengpi thengphrang kechor sitame itum komchetpo. Labanglo pote asap sovet sitame ilitum organization ahin pen environment sitame kemesen angthek contribution ma itum ahin pen ta doponlo. Lapen te labangso alongthu en pen sitame Kosonlo hitu palong ko, je nanglitum rong amen ke na survey dam ma mate online process ma mate koson? Lalo. Laso alongthu kosonsi kelong nangji ba alam thekelo pen lo. A constituency tin sitame nelitum along klemrappet itum agent atum dolo. La agent atum mang rong asar aphan humri dampo, rong asar atum humri relo te isi awareness program doji. Awareness program padodet aphi lote itum labangso arongthu akejoi pen ronphitpo. Lasi nangtum contact ji pote la YouTube along sitame nelitum a-number pini anta do. Lapen neli number tame non nelitum itum aphan pipondetpo, dak nelitum aphan nang call tame. La kejoi pen konatsi konatsi pinai ma, ko-ansi kepinai ma, neli pen nangchingvai non tu, anta me itum piponbompo. No, te, tangte pini labangso alongthu long ma nangli ning alam chethai chethai. Lasi kosonlo kecheng neli ke. Ning arong olo ma? Oh, ning arong olo jo. Chotun namphit nge te? Oh, chotun namphit bo pulo lasi nangtum nangkepi ke neli ning karong ko-an neli ning bek ta. Jara pora si hedi nangtum nangpi ke neli ning sam-ikjinlo. Kejoi pe. Kejoi pen si. Rajen Ronghang arong. Kejoi pen. Rajen Ronghang arong. Rajen Ronghang arong. Dak Matipung lo? Matipung lo. Rajen Ronghang arong lo. Nangli arong lo ma labangso? Oh, arong-iklo neli ke. Theng ta cho-endun-ik tiktik mati sarpi lo po. Ita bede po, nanglitum nangpi ke neli ke ning arong-ikpiklo. Choro-iklo. Oni la non, nangli la longthu kelongdun. La, nangli koson pensi labangso alongthu kelongdun-iklo? Oh, laso alongthu kelong ke nangtum kadokave aphan hirjume pen kardom, lasi laso alongthu kelong-ik abang ke nelitum dak rong asar pen birta nangpi-iklo, la-an la-an arni apor adin abang thik thekthe sitame laso alongthu ron-ikji. Lasi nangtum mo apor chetondun mesen pule tangte nangtum laso alongthu birta nangle-ikji apor mo endun-iknoi pu birta nangpisi nelitum non kevang-iklo. Labangso alongthu kepalong-ik aphan nangtum kopi pi documents lo neli pidun? Nelitum documents kepidun ke Aadhaar card, voter ID lahai si nelitum kepidun-iklo. Labangso alongthu kelongji aphan nangtum aphan poisa lapuson nanghang do ma? Nanghang-ik-e, thangta nanghang-ik. Akejoi si kelong. Akejoi si kelong-iklo. Lapen labangso alongthu kelong pen nangli ning ingsam? Oh, neli ning ingsam-ikpiklo, nelitum mane aphrang pen ta lason alongthu kelong pu ave. Lasi la NGO ahin alangtum aphan sitame nelitum choro-iklo, ansose alanglitum hirjume nelitum pithu-iklo, ansose pachingthurthu-ik nang.